Jotono lamchok so rajahani kupo digital media na ye tonai ronai mungke dobin chongpringse Mizoram Assam Tripura ake Indian phathar tonai Bangladesh Ktor Myanmar Ktor tinna buskamo kupok tatui bimokhe Habagra pho tinio Hathai Ktor ba Moing Ktor lama aro hanga strike khelai thio Phainai hinge raja no yongma bini nok ni chingyo baikho ni hinge jai oye Tongha ake mtai ro khlumye jai khe aro Phainai hinge bungphono joto lugo robai phaiye tongphen ma bini panda bo bung khemono suphenen bo panda bo jai oye Tongha nam bo video no nongmai khna hi ang ma chungo aketre lugo ro phono nai salpaya jai ko sayo ko aketre bro jang yo pura hati ni joto so nyo bini lokhe pal nai ro nyo phaiye to em phonto bro kai tong le lokhe mai para bro ro phono ongtho para somro phono thom ya chintau jora ya bro phai chungo nai din nang bo video no rai chati pai tho dran nen bai no ka bo Oke, dah. Aku. Nunggu bisin cermin mana? Ekor bisin dekat tayo. Nunggu vlog. Phainai sini joto waria songna kisak khunju kukel bai khana ne bai koi jao. Tumung no khorang khai to angkai sini joto waria songno hasalo tongnai sampao tongnai no kaisa kisa. Please khunju kukel bai khana bai koi jao. Sini bubagra phai tongo. Sini bubagra phai ke hangkai bo pujarama jaga hamnai. Bo jefru gari ni ongkor kangkai. Bono kebot yatek tangai tak khulungdi bobai kebot tini nangmaya. Please kisa khunjuk kukur bai khanani ungthung sini bubagra phaika hangkai bo pujarama jaga na ongkor nai. Rajani kupo chino na ye tonai